سلام، به قسمت دیگه از برنامه دنیای فرنچایزها خوش اومدید. اگه خاطرتون باشه دفعه گذشته شما رو با خودم به دیدار فرنچایز چیک فیله بردم. قبلش هم یه مقداری براتون توضیح دادم که موقعیت این فرنچایز چی هست و چرا واقعا فرنچایز خوبی هست برای اینکه بریم تو دلش رو ببینیم چه جوری داره کار میکنه. تو این قسمت هم میخوام یکی از بخش‌های صحبت هام رو با فرنچایزی که تو اون شعبه مسئول بود و به اصطلاح مدیر اون شعبه بود براتون پخش بکنم. اما قبلش همونطور که گفتم این فرنچایز و بنیانگذار اون داستان‌های خیلی جالبی رو دارن که دوست دارم یه مقداری راجع به اونها باهاتون صحبت بکنم. خب فرنچایز چیک فیله همونطور که گفتم از اینجا شروع شد که ترین اومد یه رستورانی رو به نام دوارف هاوس اونجا راه اندازی کرد و یکی از مشکلاتی که ایشون در اونجا داشته با مرغ‌هایی بوده که میپخته. خب مرغ‌هایی که استفاده میکرده برای پختن خیلی وقتها اینا استخون داشتن، استخون‌های رون مرغ اگر که یک مقداری کم پخته بشه اون رگه قرمز خونین بهش میمونه و این باعث میشده که مشتری‌ها ازش بخوان که غذاش رو عوض بکنه و خب خیلی دور ریز داشته غذاش. این مشکل بزرگی که داشته باعث میشه به فکر بیفته که واقعا چجوری میتونه اون رو حل بکنه. دقیقاً در همین زمان بوده که شرکت‌های هواپیمایی شروع کردن به مشتریاشون غذاهایی رو دادن از تیکه‌های فیله مرغ و به خاطر اینکه مجبور بودن تو بسته‌بندی‌های کوچیکی اونها رو قرار بدن، اون شرکتی که به اینها مرغ‌ها رو میفروخته تعداد زیادی قطعات سینه مرغ رو اضافه آورده بوده. ترین میتونه با اونها یه مذاکره رو انجام بده و این تیکه‌های باقی مانده فیله مرغ یا به اصطلاح اون سینه مرغ رو ازشون بگیره و بعد شروع کنه با این تیکه‌های مرغ به اصطلاح تجربه کردن. اونها رو میپزه و متوجه میشه که این تیکه‌های مرغ چقدر یک نواختر و سریعتر پخته میشن. اما مشکلی که باهاش مواجه میشه اینه که خب این تیکه ها پوست مرغ داشتن. وقتی که تیکه هایی که پوست مرغ داشتن رو میپخته و میومده اونا رو بخوره میدیده که پوست مرغ کنده میشه و خب اصلا حالت جالبی نداشته. پس از اون شرکت میخواد که تیکه های مرغ رو پوستشون رو در حالی که کنده شده بهش بده. اما تیکه های مرغی که پوستشون کنده شده وقتی پخته میشدن خب حالا اون طعم خوب رو نداشتن چون اون پوست مرغ بوده که طعم لازم رو بهشون میداده. بنابراین شروع میکنه دنبال روش میگرده که بتونه این مرغ ها رو خوش‌طعم درست بکنه. مدام مواد مختلف رو با هم دیگه قاطی میکنه تا به دنبال ترکیبی بگرده که با اضافه کردن اونها به این تیکه های مرغ در نهایت بتونه مرغ خوش‌طعمی رو به وجود بیاره. به اصطلاح خودش تعریف میکنه که شاید سالها طول میکشه که این همینطور این تیکه های مرغ رو طعم های مختلف میداده مشتریایی که تو رستورانش میومدن امتحان کردن و بهش فیدبک میدادن که چیشو دوست دارن، چیشو دوست ندارن، دوست دارن چه طعم در چه زمینه بیشتر داشته باشه و خلاصه چندین سال طول میکشه تا میتونه ترکیب کردن 20 چیز مختلف با هم دیگه به اصطلاح یک نوع ادویه برسه که باعث بشه که اون مرغ خوش‌طعم بشه و حالا مشتری‌ها دوستش داشته باشن. بعد خب چیزی که نکته‌ای به ذهنش میرسه اینه که با توجه به اینکه مشتریایی که به رستورانش می اومدن از 2 تا شرکت بزرگ بودن، یکی دفتر مرکزی هواپیمایی دلتا نزدیک رستورانش بوده و یکی از شعبه‌های کارخونه فورد در اونجا قرار داشته و خب اکثر اینها ظهرا می اومدن برای خوردن غذا و می‌خواستن سریع یه چیزی بخورن و به سر کارشون برگردن. بنابراین تو به این جمع‌بندی میرسه که حتما باید یه ساندویچ داشته باشه. خب میاد اول 2 تا تیکه نون رو میذاره و میبینه که این ساندویچ آشولاش میشه و خلاصه قابل استفاده نیست. پس تصمیم میگیره که از نون همبرگری استفاده بکنه. مرحله بعد این بوده که بهش یه چیزی مثل مایونز اضافه بکنه. اما مایونز رو که استفاده میکرده میده وقتی که نونا گرم میشن این مایونز کاملا حل میشه و از بین میره. پس به جای اون تصمیم میگیره کره به ساندویچش بزنه. اما باز همین ساندویچ رو که در اختیار مشتری‌ها قرار میداده هنوز هم میگفتن یه ذره طعم بیشتر میخوان و این طعم بیشتر رو دیگه نمیخواسته به اون یه ادویه جدیدی اضافه بکنه. به خاطر همین به ذهنش میرسه که از 2 تا تیکه خیارشور که
پیکل بهش میگن استفاده بکنه که این خیارشورایی هستش که در تهیه اونها به عنوان طعم دهنده از شیوید استفاده میکنن. به هر حال این ترکیب همون ترکیبی میشه که در نهایت به عنوان ساندویچ فیله مرغ شناخته شده میشه و اون چیزی میشه که تروید بر مبناش ساندویچ مرغش رو درست میکنه و همونطور که شما در فیلم دفعه گذشته دیدین، اون ساندویچی که من سفارش داده بودم و اونجا برامون درست کردن هم دقیقاً همین ترکیب رو داشت. به هر حال مرحله بعدی که باید جلو بره اینه که حالا یه اسم مناسب بیاد برای ساندویچش انتخاب بکنه، به خاطر اینکه می‌خواسته این اسمو ترید مارک بکنه، به عنوان یه نام تجاری ثبتش بکنه و خب اون روزهای اول این ساندویچ رو به عنوان ساندویچ استیک مرغ یا چیکن استیک ساندویچ به بازار عرضه کرده بوده یا تو رستورانش به مشتریاش میداده. از وکیل میخواد که اینو به عنوان یه نام تجاری ثبت کنه، ولی وکیل گفته که بهش گفته که چون که این یک نام عام هست نمیتونه این کار رو بکنه. پس یه مشکلی داشته و باید این اسم رو تبدیل به یه اسمی کرده که حالا یه اسم خاص‌تری بشه و بتونه اجازه اینو پیدا کنه که به صورت یه نام تجاری ثبتش بکنه. تعریف میکنه که مدت‌ها با خودش در ذهن خودش برمی رفته که چجوری این اسم چیکن فیلت یا فیله مرغ رو بخواد خاص‌ترش کنه که حالا بعد از یه مدت به این فکر میفته که اسم چیکن رو یه جوری بیاد خلاصش بکنه و به جاش چیک بگه. به نظرش میرسه که خب این اسم جالب هستش. بعد هم اون کلمه فیلت رو باهاش بازی میکنه و یه روزی میگه در ذهنم دیدم که یک حرف ای بزرگ در پایان کلمه وجود داره که خب میتونست به معنی این باشه ما گرید A هستیم یا کیفیت خیلی خوبی داریم و خلاصه اینجوری میشه که در نهایت به این جمع‌بندی میرسه اسم چیک فیله رو انتخاب بکنه، اون چیزی که امروز هم داریم میبینیم و خب وکیل هم کاملا قبول میکنه که چون اسم خاصی هست میتونه براش ثبتش بکنه و خلاصه اینجوری میشه که این ساندویچ به نام ساندویچ چیک فیله ثبت میشه. البته اختراع این ساندویچ در سال 1960 رخ میده، یعنی 16 سال بعد از اینکه ایشون اولین رستورانش رو باز میکنه که خب 3 سال بعد تبدیل به عنوان نام تجاری ثبتش میکنه و خلاصه به این ایده میرسه که خب حالا که یه ساندویچ به نام چیک فیله رو ثبت کرده چطوره که بیاد اون رو در رستوران‌های دیگه هم عرضه بکنه. اولین چیزی که به ذهنش میرسه اینه که بیاد اینو به عنوان لایسنس یا لیسانس به دیگران بفروشه. بنابراین دنبال این میره و در اولین نمایشگاهی که شرکت میکنه که در جنوب امریکا بوده اتفاقا میتونه مشتریای خوبی پیدا کنه. بیشتر از 50 تا رستوران حاضر میشن که این به اصطلاح ساندویچ رو در رستوران خودشون عرضه بکنن. یه تعدادی هتل میپذیرن، یه رستوران زنجیره‌ای که بیشتر از 12 تا شعبه داشته این کار رو میپذیره. اما در ادامه خب کار به هر حال انقدر هم ساده نبوده. مثلا در نمایشگاهی که در شیکاگو شرکت میکنه اصلا مورد استقبال قرار نمیگیره، مخصوصا که خیلی ها اون موقع در تب و تاب همبرگر بودن و مکدونالد خیلی رشد داشته و خلاصه ازش استقبال نمیشه. خودش تعریف میکنه که با خودم گفتم حتی بهترین محصول هم خودش رو نمیفروشه و من هستم که باید این رو بتونم بفروشم و خلاصه دست از تلاش بر نمیداره و همینجور ادامه میده. اما نکته‌ای که متوجه میشه اینه که خیلی از این رستوران هایی که حالا میان و این محصول رو عرضه میکنن اون رو با کیفیتی که مورد نظر تروید بوده در اختیار مشتریان نمیگذارن. مثلا فرض کنید چون میدونستن ظهر یا عالمه مشتری سرازیر میشه به رستورانشون، میان و تعداد زیادی از این مرغ ها رو صبح تهیه میکنن، یه گوشه میذارن که حالا گرمش کنن و ظهر بدن به مشتریات که خب این خیلی از کیفیت غذا کم میکرده. و این نکته رو هم تو پرانتز بگم که ترتیبی که گذاشته بوده این بوده که یک نفر یه شرکتی وجود داشته که اینها باید مرغ رو از اون میگرفتن و خودش حالا اون ادویه که باید اضافه بشه و همچنین پودری که به عنوان روکش استفاده میشه در اختیار این شرکت ها قرار میداده و خب اون شرکت فروشنده مرغ هم طبعا به خاطر اون مرغ هایی که میفروخته یک عددی رو به صورت رویالتی بهش پرداخت میکرده.
اما به دلیل این مشکلی که گفتم و اینکه خیلی براش مهم بوده که اسم چیک فیله به عنوان یک محصول کیفی شناخته بشه، در نهایت به این نتیجه میرسه که هیچ چاره‌ای نداره جز اینکه رستوران‌های خودش رو راه بندازه تا ساندویچ چیک فیله با همون کیفیتی که مد نظر خودش هست به مشتری‌ها عرضه بشه. و اینطوری هستش که در سال 1964 اولین شعبه رستوران چیک فیله در واقع میشه گفتش به همین قصد راه اندازی میشه که اولش هم در مجتمع‌های تجاری و با اون فرمت بوده تا سالها بعد به عنوان رستوران‌های مستقلی که الان شاید خیلی بیشتر هم دیده میشه در میاد. به نظر من این داستان خیلی داستان جالبی بود، مخصوصا که چند تا نکته خیلی جالب در بینش وجود داشت. مثلا این که موقعی که میخواست نام تجاری انتخاب بکنه بر محصولش، خب طرز نگاهش به این مسئله برای خود من خیلی جالب بود. دوستانی که بیزنس دارن میدونن که خیلی وقتا همین نام تجاری خیلی اهمیت داره که تو در نهایت آیا موفق میشی یک محصولی رو بفروشی یا نه، و اینی که تو چجوری نگاه بکنی به این که چه نام تجاری میتونه برات مناسب باشه. خب به نظرم جالب هست که آدم نگاه کنه یه فرد موفقی چجوری به این جنبندی رسیده. یا اینکه مثلا اون قسمتی که ایشون اعتقاد داشت که محصول خودش رو نمیفروشه و باید تلاش زیادی بکنی تا بفروشیش، این واقعا از من خیلی حرف داره. خیلی وقتها دوستانی با من تماس میگیرن، میگن که ما یه اختراع کردیم و حالا نمیدونن در ادامه مسیر باید چی کار بکنن، و چیزی که همیشه راجعش صحبت میکنیم این هستش که اختراع کردن فقط یک قسمت کوچیکی از اون مسیری هست که تا موفقیت باید یه نفر طی بکنه. درسته که شما ممکنه یک محصول یا یه خدمات خیلی عالی رو به وجود آورده باشین، ولی تا زمانی که اون رو بتونین به افراد بفروشید واقعا خیلی تلاش لازم است. که راجع به این مسئله مقاله هم یادم چند وقت پیش تهیه شد که روی به اصطلاح وبلاگ شرکت فرنچایز الیز قرار داره، اگر کسی علاقه‌مند هست میتونه ببینه. و اما یه نکته ببخشید دیگه هم که خیلی جالب هست و دوست دارم تاکیدش بکنم راجبش، در مورد این هستش که چجوری تونست این طعم جدید رو به وجود بیاره. این که مدت‌ها این نمونه‌های غذا رو با طعم‌های مختلف تهیه می‌کرد و نمونه‌های مجانی میداد به مشتری‌ها و فیدبکشون رو می‌گرفت و واقعا این کار سالها طول کشید تا بتونه ببرتش جلو. این به نظرم نکته‌ایه که خیلی باید بهش دقت بشه. من این مسئله البته در فرنچایزی مثل استارباکس هم دیدم که موقعی که میخوان یه طعم جدیدی رو عرضه بکنن حتما قبلش یه چنین کارهایی رو میکنن، نمونه هاشو میدن به مشتریایی که میان به صورت مجانی و ازشون فیدبک میگیرن که ببینن چطور هستش و انقدر اینو امتحان میکنن تا مطمئن بشن که مشتری از اون چیزی که قراره اینو عرضه بکنن خوشش خواهد اومد. بعضی وقتها بعضی دوستانی به من مراجعه میکنن، مثلا یه دوستی مراجعه کرده بود که ایشون مال شمال تهران بودن و تازه به امریکا اومده بودن، میگفتش که من خانمم خیلی آشپزی خوبی داره و اینجا دقت کردم که ما غذای شمالی خوب واقعا نداریم و به خاطر همین من یه بیزنسی میخوام راه بندازم که ما غذای شمالی تهیه بکنیم بفروشیم. و خب صحبتی که با هم میکردیم یه جوری شاید میشه از این نکته توش استفاده کرد. مثلا وقتی که ما یه طعم جدیدی مثل یه غذای شمالی رو میخوایم در یه جامعه‌ای مثل امریکا پخش بکنیم، قطعاً کار به این سادگی که به نظر میرسه نیست. هیچ دلیلی نداره که اونها هم چون ما یه چیزی رو دوست داریم اونها هم دوست داشته باشن. مثلا اگه کسی واقعاً بخواد یه چنین بیزنسی رو راه بندازه لازم هستش که مدت‌ها نمونه‌های این غذا رو مجانی بین افراد پخش بکنه، ازشون فیدبک بگیره، ببینه اونا چی فکر میکنن، آیا دوست دارن، کجاش براشون طعمشون مثلا ادویه‌اش کمه، کجاش زیاده. و خب همین مسئله است که میگن کسایی که تازه میخوان وارد بیزنس بشن شاید آوردن ایده های نو برای جیبشون خلاصه تصمیم درستی نباشه. اینجور کارا برای کسایی که بنیه مالی خیلی قوی دارن که بتونن از پس این مراحل تست کردن و به اصطلاح میگن ولیدیشن بر بیان.
به هر حال این نکته‌هایی بود که در داستان فرانچایز چیک فیله، حالا در داستان پیدا شدن این برند وجود داشت که به نظرم رسید جالب هست و خواستم باتون در میون بذارمشون. خب با هم قسمت اول صحبت‌های من رو با بث منیجر یا فرنچایز چیک فیله در شهر لاگونا هیلز کالیفرنیا ببینیم. Today I have the opportunity to be with Beth, manager of Chick-fil-A in Laguna Hills. Thank you, Beth, for having us my here. pleasure. Thank you for visiting. So, Beth, let me know a little bit about your background and what did you used to do before coming to Chick-fil-A? Sure. Well, I actually don't come from the restaurant industry, surprisingly. So I studied international business, and then after college was in financial planning for 12 years. Wow. So yeah, so this has been a new, exciting venture for me. It's so interesting. So you used to work in company and doing financial planning. Yeah, so I had a couple different positions in financial planning. One was as an advisor, building a client base and serving them, and one was in leadership as a manager. So you didn't have anything to do with restaurant business? No, just eating at restaurants. That's awesome. So how did you ended up in a restaurant business? Sure. Well, I mean, I knew I wanted something where I would serve people and something entrepreneurial, and a friend of mine owned a Chick-fil-A, so I just started learning about what he was doing, and the more I learned, the more I was interested in it, and decided to apply. So yeah, that's kind of how I got started. So it seems that actually Chick-fil-A has a completely different structure of franchising. Could you explain a little bit about that? Yeah, it's definitely different. The founder, Truett Cathy, he started the first restaurant back during the Depression. So he's always felt like he wanted the opportunity to be a business owner, to be open to a lot of different people, regardless of financial commitment up front. So it's very little front end commitment, and then basically you're splitting net profits with the corporate entity as well. So yeah, it's a very different model than what you'll find with most franchises. So you actually, what you're saying is that you don't need a big money to be a franchisee of Chick-fil-A. No. It's the hardest part is actually getting selected, because I've been an owner for just over a year, and the year that I applied there were 30,000 applicants, and they took on 70 new owners. So that's the hard part. Financially, it's actually very little upfront investment. So what was the parameters that they were looking into to select their franchisees? Sure. Well, I know a lot of it has to do with your leadership, your management experience and background, and then being very service and values-based company. They wanted people who really wanted to impact the local community and give back and be involved in the day-to-day operation as well. So it's, they're not looking for a franchise owner who just is more of a silent owner. Their kind of recipe for success is having a meaningful brand with a local owner who's going to be there day to day and get to know the customers and get to know the team, which is part of what appealed to me too, is I like to get my hands dirty and be there in it. And when you wanted to apply, you just filled in the form, and then they interviewed you. So how many times and how long did it take? Yeah, it's a pretty rigorous process. So I just went to the chickfila.com website, and there's a career section and franchise information in there, and you do what's called an application of interest.
So that's kind of your first high-level application, and then they contact you whether or not they want to move forward. And I was lucky enough to move forward to a video interview first, just on my PC at home. And then from there were a series of interviews from that point forward. And it took me a year to get through the process, and that's actually about half the time of the average. So, I was pretty lucky in that as well. So you said that there were 30,000 people applied, and it took for you 1 year, sometimes 2 years, so that the final people are selected. And correct. Did you have something like a discovery day or something like that? Yeah, so there were a couple things. First, I spent a lot of time in a local Chick-fil-A, so really learning, if it's something I'd want to do. Did they ask you to do that, or you did it yourself? Not, but I felt like it was important. I think now in the process they actually do include that. So once you get to a certain point, they require that you do that, so that you know what it's like to do the day-to-day operations. And then I did go to the Atlanta corporate office. That was actually for my final interview, and my husband went with me because they want the spouse to know that, what are the challenges and the ups and downs of being a franchise owner. And before that, we were lucky enough that there's a corporate office here in Irvine, so I was interviewing primarily there. Okay. And so after you signed the contract, because they are actually doing the investment, how do you select the territory, and what is that process? Sure. So I actually inherited this location, so it was already here. A different owner had moved to Texas to start a new Chick-fil-A. So my situation's a little bit different than if it's a grand opening and somebody's starting a new one. But Chick-fil-A corporately decides the locations and the time frame of starting all their franchises. So even when I'm applying, I can tell them where I'm interested, but I don't have a say in where that restaurant's going to be built. Does that make sense? Yeah, but what if they didn't have any location near you, or do you have kind of choices from the beginning, or? Then you would wait until a location until they told you now we're building nearby, or they would ask if you're expanding the area that you're interested in. So they really control that pretty tightly. So in your case, you're saying that actually this store was working beforehand. Correct. Yeah, and I interviewed for 3 different locations. So my family and I lived in Thousand Oaks. We interviewed for a grand opening store there, and I wasn't accepted for that. And then I interviewed for another one in Orange County, and I wasn't accepted. And this was the third one. So it was a combination of where I was open to going, and then what they were looking for, what the need was. So I think that it's kind of completely different than it is. What other franchises do. Yes. So I have heard a lot about the grand opening, and it seems that they give a lot of free foods. 1 year of free food for the first 100. The first 100, yeah. They make it real fun. So usually the CEO or some of the executives come out and they camp in the parking lot the week before and do fun things and have the cows appear, and then the first 100 guests to come get a card where for a year they can go into any Chick-fil-A and get their meals for free. Whatever they want? For 1 year? Yes, and that's funded corporately, so they're paying for that. Yeah, it's so interesting. It's kind of interesting because it shows the importance of grand opening. For the people who are not familiar, I think that it's interesting that how much effort these franchises put on just having a great grand opening. Definitely. So after you started your business, what are the supports that you are getting from the franchisor? Sometimes people think that why do I have to pay a franchise fee or royalty? Why don't I open my own store? So could you explain that? Well, like you said, Chick-fil-A first is a little bit different than most franchises in that they're completely in charge of the real estate, and so
there's consistent support as far as the maintenance of the building as well. For instance, my drive-through, I had a water leak within my first year, and they came and they coordinated the construction and taking care of it, as well as the cost. So that's so not a risk to me. Yeah. Does that. So those very large investments they're in control of, with my help. And they also have all the systems. We talked about the systems in the kitchen. Those are already set up for me, and they train me on them, and they help provide me ways to train my team on it. All the IT support is there, not only the hardware, but I have my IT department I can call 24 hours a day if there's a problem. Same with, HR, accounting, those are all systems that are in place. So that and I you don't have have to pay anything else for using these supports. Correct. So for our contract, it's part of that sharing of the profits, is that they're providing that as a service that I'm paying for because I'm sharing my profits with them. But I would say it would be much, much more difficult to try to do all that on my own, not only time, but also as effectively. So, I appreciate it, especially coming from a different industry. Yeah, exactly. So that I can keep the quality of the food high and the customer service high, because I came into, having those benefits. So tell us a little bit more about the system that you were saying, that how many chickens that you have to prepare for the time. Is it a system that they have provided for you for sure? So how does that exactly work? Sure. So it's sales forecasting. So they have a computer system that looks at our last 6 weeks. So on a set day, say it's Monday, every Monday for the last 6 weeks, and then also last year, and takes an average of, okay, how many of each menu item did you sell, and what are your trends for growth? And then they actually give me a number of, this is how many we're forecasting you're going to sell today at this time. And it's updated every 15 minutes as well. So it's very precise data. And I have the ability to also change it a little bit. So if we had a special event that made our sales go through the roof, or weather one day or something like that. But I really look at it closely to decide, okay, how much are we cooking and how much are we preparing, so that we don't have a lot of waste. Where are you getting your the material that you use in producing everything? Does the corporate tell you where to go and buy everything, or do you decide about that? For the most part, it's corporate. So we have, a distributor that Chick-fil-A corporately has said we're using for most of our products. For our produce and our, our buns and bread, we can decide on the local companies that we use, and a lot of us owners kind of come together to decide that, as to sharing some costs, because we can have a bigger volume, but then locally. also experience of who's been doing well. So not only actually you are getting some things from corporate, but also working with other franchisees in this business can be helpful for you, for example, to have a negotiation power and something like that. Yeah, we meet the South Orange County owners. We meet once a month, and we share emails and calls every day. So if I ever have a question, and I know that another Chick-fil-A is, they tend to be really good at something, I can reach out, and it's that culture of helping each other be better, because then customers are getting a really consistent experience too. So. Let's talk a little bit more about the training that you had, because you were coming from completely a different world. So how did they prepare you to take charge of a restaurant? Sure. What was the training? How long was it? And what was the topics? Yeah, so it was a 6-week corporate training in the Atlanta office, which covered everything from
how to make a chicken sandwich, and the owners actually do get in the kitchen, and so you make those sandwiches yourself? They have a mock restaurant where we actually do all the facets of running a restaurant as a group of owners being trained together, and we serve the corporate employees. Oh. And then the employees rate it and everything. So that's a really fun part and important too, because you get an understanding and appreciation for how hard your employees work. But then it was also, we covered law, we covered accounting, we covered, just as much as possible of the facets of the business. So it's very in-depth for 6 weeks. And then they also match you up with a mentoring Chick-fil-A owner who's been successful and has years and years of experience, and they send you to their restaurant for about a week, and they pay for your travel and your time and everything. And so that's very eye-opening as well, to just learn from somebody who's done it already. Mm-hmm. But then after that, you're dropped in your own restaurant, and it's sink or swim. خب قسمت اول صحبت‌های منو با بهت مشاهده کردین. قسمت دومش هم در هفته آینده خواهید دید و بیشتر راجع به صحبت‌هایی که امروز شنیدین هفته آینده باهاتون صحبت خواهم کرد. اما اجازه بدین برنامه این هفته رو با صحبتی از خود آقای سوردکتی تموم بکنم. ایشون یه جمله‌ای دارن که میگن چیزی به نام مشکل وجود نداره، هر چیزی که هست همه موقعیت هست، یا اون کلمه‌ای که بهش میگن opportunity. این رو موقعی میگن که در مورد همون قسمت از داستان که با هم صحبت کردیم، اون موقعی که ایشون مشکل این رو داشتن که این رونهای مرغ رو نمیتونستن خوب بپزن و همین به صورت یک موقعیت ایشون گرفتن، روش کار کردن و امروز یک بیزنسی به این بزرگی به وجود اومده. همین داستان رو میگن و میگن همه چیزهایی که سر راه ما در زندگی قرار میگیره و بعضی وقتها اسم مشکل روش میذاریم شاید بتونن بهترین موقعیت های ما در زندگی باشن. به خدای بزرگ میسپارمتون. هفته خوبی داشته باشید.